bizi asıl bataklığa götürsünler. O vakit ördükleri bütün ağı açığa çıkartırız. Doğru dersin. O vakit Dumrul'u da yanına vereyim. O da seninle beraber gelsin. Sultanımıza da bu vaziyet hakkında malumat vermek icap eder. O meseleyi hallettim ben Artı Bey. Sultanımıza vaziyeti anlatan bir mektup gönderdim. O da devletin her köşesinde tedbir arttıracaktır inşallah. Eyvallah. Gülat Bey, bunları tertip eden Noyan denen o iblisten başkası değildir. Onlar bu kadar gözlerini karartmışken Ertuğrul Bey'imizin onunla beraber Ögeday Han'a gitmesi hiç iyi olmadı. Biz buradaki soysuzların icabına bakalım da Ertuğrul Bey de vazifesini bitirip sağ salim dönecektir inşallah. İnşallah. Ben Selçuklu'nun Uç Bey. Berberlerinde bana tabi olan birçok Türk obası vardır. Lakin bu teklifi neden bana sunduğunuzu bilmek isterim. Ertuğrul Bey, bellesin ki cihanı ele geçirirken sultanımla uğraşmak benim için vakit kaybıdır. Atam Cengiz Han'ın açtığı yolda cihanın hakimiyetini tesis etmek için uğraşırım. Hiçbir engel tanımayacağını da bilirsin. Ya İslam alemi? İslam alemi benim için bir tehdit değil. Hiçbir vakitte olmadı. Halifeniz de İslam devletlerinin sultanları da bana tabi olduktan sonra vergilerini ödedikleri müddetçe dinlerinde ve diyanetlerinde hür olacaklardır. İtikadının nedenli kuvvetli olduğunu bilirim. Bu sualinin cevabı seni tatmin etmiştir umarım. İslam benim için düşman değil. Bilakis saygı duyduğum bir dindir. Lakin Sultan Gıyasettin vergilerini arttırmama rağmen iktidar hırsıyla inadından vazgeçmediğini sen de gördün. Böyle zorlu bir cenkte dökülecek kanın bir bedeli olacaktır diye düşünürüm. Bana yapacağın hizmetin elbet bir karşılığı olacaktır Ertuğrul Bey. Bana tabi olduğunda seni Selçuklu Devleti'nin sultanı yapacağım. Kardeş, beyimiz bir an evvel çıkaydı. Biraz daha durursak dayanamayıp ben gireceğim içeri. Hoş gelmişsiniz kardeşler. Geç üstüne koyun yani size. Türk'ün en az saçlarındandır. Özlemişsinizdir. Yiyin. Yoksa sen de mi Türksün? Ben de Türk'üm kardeş. Sen de şan için, şöhret için mi girdin bunların arasına? Yok kardeş. Vaktiyle bunların tuzağına düştük. Ben de obamla büyük bir felakete sürüklendik. Bundan sonra Ögeday Han'ın ordusuna katıldım. Kutlubay mıdır sizi tuzağa düşüren? Kutlubay değil kardeş.
Sonra da bizi felakete sürüklediler. Deri tüccarı mı? Deri tüccarı ya. Bu Alan Koyan'ın yanında başka kimler vardı? Bir de kardeşi vardı. Çok iyi bir avcıymış. Öyle demişti. Diğerleri de vardı ama onları tanımadık. Deri tüccarı bir hatun. Kardeşi de çok iyi bir avcı. Hanlar Hanı Ögeday Han'ın lütfuna mazhar olmak beni ziyadesiyle memnun etmiştir. Bu kararı vermendeki sebep elimdeki balta mı? Yoksa gözlerindeki perdenin açılması mı Ertuğrul? Buna emin olmak isterim Ertuğrul Bey. Böyle bir teklifin geleceğini evvelden bilirdim. Öyle mi? Nasıl? Yol boyunca Noyan beni sözleriyle ikna etmek için çaba göstermiştir. Çabaları da boşa çıkmamıştır. Kararım kesindir. Size tabi olmak isterim. Sulh anlaşmasını derhal alplerimle sultanıma gönderip onun gözündeki itibarımı bir kat daha arttırarak işe koyulacağım. İyi düşündün. Hanım, müsaade ederseniz diyeceğim. Ya Oğuz Beyler? Devlet erkanını ikna edemezsen ne olacak Ertuğrul? O vakit Hanlar Hanı Ögeday Han için akacak kan damarda durmayacaktır. Tek isteğim Müslim ve gayrimüslimlere dokunulmamasıdır. Ertuğrul Bey. Cengiz Han yasalarında der ki hukuk adamları, hekimler, alimler, kendini ibadet ve riyazete verenler, müezzinler ve ölü yıkayanlar vergi ödemeyecektir. Ve çalışmak mecburiyetinde kalmayacaktır. Ve tabii ki bana itaat edip vergisini ödeyenler. Atamın yasaları benim için her şeyin üstündedir. İçin rahat olsun Ertuğrul Bey. Derisi kervanla basan eşkıyanın peşine düştüğümüzde Anlı Hatun'la adamları eşkıyaları fena biçmişlerdi. Vaziyet en başta Ertuğrul Bey'ime tuhaf gelmişti lakin öyle bir ihtimal hiçbirimizin aklına gelmedi. Hatun Noyan'ın bacısıymış kardeş. Yılan gibi dibimize kadar sıçradı. Şimdi obada vaziyet nedir acayip? O hatun bir fenalık etmiş midir? Ah kardeş etmiştir evet. Yokluğumuzdan istifade edip muhakkak bir altlar yemiştir. Biz de hala burada
Şu bu ülkeden götür ne halsa. Helal olsun kardeş. Helal olsun. Şimdi beyimizi beklemekten başka çaremiz yoktur. Dua edelim de biz dönene kadar babanın başına bir hal gelmeye. Senin diyeceğin var mı Noyan? Ne de olsa bundan böyle Selçuklu'yu, Nikah'ı, Konstantine'yi Ertuğrul'la bir olup beraber ele geçireceksin. Vardır han. Sözlerine kani olmamız için daha fazlası gerekir hanım. Ertuğrul Bey için sözünde durur derdin. Sözünde durmadığını işitmedim. Lakin doğruyu kendine göre çelik gibi arşta eğip bükmedi. Pusat yapıp düşmanının kalbine saplamadı mı hayır? Bu sebeple oğullarından birini bize rehin vermelidir. Ki sözünden dönerse bedelini oğlunun kanıyla ödesin. Cihanın neresine giderse gitsin. Evvela sizin, sonra benim öfkemden kurtulamaz. Madem bana itimat edersin, o vakit oğlunu yiğit bir Moğol komutanı gibi yetiştirmeme razı olursun. Bu altın saçaklı turu Anadolu hükümdarlığının alameti olarak yaptırdım. Aramızdaki anlaşma oğlunu bize getirdiğim vakit başlayacaktır. Ve Anadolu'yu ayaklarımın altına serdiğim vakit bu tuğu sana vereceğim. Ve Anadolu'nun sultanı sen olacaksın. Anlaşmanın daim olması için oğlumu kendi ellerimle getireceğim size. Sözümde durup 2 yıl sulh yapacağım sultanımla. Bu sürede Anadolu'yu işgal etmek için ordularımı hazırlayacağım. Sonrası Noyan'la senin maharetine kalacak. Ya sizler maharetinizle kansız devleti ele geçirirsiniz ya da ben taş üstünde taş, baş üstünde baş koymam. Her yeri yakıp yıkarım. Söyle. Ne öğrendin? Münat Bey,
Kulak olarak gönderdiğiniz adamları kalede ağırlar. Günalp Bey yaman bir kaledardır. Çoktan onların kim olduğunu bellemiştir. Şimdi de etin kokusunu alan aç kurtlar gibi onların izini sürecektir. Gittiği yerde bizim gönderdiğimiz adamları görecek. Bu topraklara sızan Moğolların onlar olduğuna inanacak. Üzerimizdeki şüpheler tamamen ortadan kalkacak. Böylece sen de Ertuğrul'un obasına iyice kurulacaksın. Vakti gelince devletleri de otağları da başlarına yıkılacaktır. Bir tek şey üzülürüm. O kaledar bozuntusunun kellesini kendi ellerimizle alamadığımıza. Onun da vakti gelecektir Mergen. Az daha sabretmeli. Şimdi mühim olan kelle almak değil, itibar kazanmaktır. Bu altınlar ailelerinize verilecek. Onlar da sizin nasıl büyük bir Moğol savaşçısı olduğunuzu bilecekler. Ruhlarınız her daim kutsanacak. Onların kellesini almadan tek bir damla kanınız akmasın. Ruhunuzun ateşi iblisi kıskandırsın. Hepsi kızıl tamuyu boylasın. Şimdi tez gidip kara bulut gibi tepelerine çökesin. Karda yürüyecek iz bırakmayacağız. Şimdi ben bir Artuk Bey'in yanına varayım. Nihayetinde ticareti genişleteceğiz. Kervan için destek vermesi icap eder. Sonra da bir Haymana'yı ziyaret edeyim. Pek bir özlemişim. Onları paramparça edeceğim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا
akan suyun başında bir araya getiren Rabbimize hamdolsun. Allah birliğimizi daim eylesin. Kardeşimizin okuduğu ayetlerde Rabbimiz birliği emretmekte ve şöyle buyurmaktadır. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Parçalarım ayrılmayın. Allah'ın üzerinizdeki nimetini düşünün. Hani siz birbirinize düşman idiniz de o kalplerinizi birleştirmişti. İşte onun bu nimeti sayesinde kardeşler olmuştunuz. Yine siz bir ateş çukurunun tam kenarındayken oradan da sizi o kurtarmıştı. İşte Allah size ayetlerini böyle apaçık bildiriyor ki doğru yola eresiniz. İçinizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülüğü men eden bir topluluk bulunsun. İşte kurtuluşa erenler onlardır. Kendilerine apaçık deliller geldikten sonra parçalanıp ayrılığa düşenler gibi olmayın. İşte bunlar için büyük bir azap vardır. Kardeşlerim, sarılmamız buyurulan Allah'ın ipi, Allah'ın dini, Yüce İslam ve Peygamber Efendimizin sünnetidir. Peygamber Efendimiz de ümmetine birlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır buyurmuştur. Muhakkak ki bizim buradan almamız gereken hisseler vardır. Tarih boyunca hiçbir topluluk yoktur ki bir bütünü ihtiva etmeden muzaffer olabilsin. Peygamber Efendimiz yola çıktığında tek başınaydı. Lakin Allah'ın muhafazası altında. Önce etrafına yakınları toplandı. Sonra küçük topluluklar onun mukaddes davasına katıldı. Halka gün geçtikçe genişledi. Efendimizin halkasında bulunanlar onun etrafında sımsıkı kenetlendi. Müşrikler onlara ne kadar zulmederlerse etsinler, onlar gördükleri zulüm karşısında daha da kenetlendiler. Büyük badirelerden, ağır imtihanlardan geçtiler. Müşrikler onları yıldırmak için her şeyi yaptılar. Onları kendi yurtlarından çıkmaya dahi mecbur ettiler. Medine'de muhacir oldu. Lakin her vakit olduğu gibi Allah kendisine sığınan o topluluğu yalnız bırakmadı. Onlara büyük fedakarlıklarla kucak açan Medineli Ensar o halkaya katıldı. Birbirlerine iyice kenetlendiler. Mümin kardeşliğinin en büyük temsili oldular. Nihayetinde sabrın, birliğin, kardeşliğin ve fedakarlığın neticesinde çıkmaya mecbur edildikleri Mekke'ye hep beraber muzaffer olarak girdiler ve kısa vakitte bulundukları diyardaki topluluklar bu topluluğa dahil oldular. Neydi bu topluluğu kenetleyip muzaffer kılan? Allah'ın ipine sımsıkı sarılmaları. Efendimizin davasına sarsılmaz bir kararlılıkla bağlı olmalarıydı. Kardeş olmalarıydı. Bir olmalarıydı. Sen ben davası gütmeyip rızayı ilahiyi murad etmeleriydi. Hucurat suresinde Rabbimiz buyurur ki müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin ve Allah'tan korkun ki rahmete eresiniz. Kardeşlerim, bizler bir vücudun azaları gibiyiz. Eğer bir azamız rahatsızsa, bütün vücudumuzun rahatsız olacağı gibi, mümin bir kardeşimizin derdine ve sıkıntısına da kayıtsız kalamayız. Biz birbirine kenetli bir zincirin
zincirin halkaları gibiyiz. Eğer bu halkadan biri koparsa tüm zincir zevale uğrar. Ve Allah muhafaza hepimiz helak oluruz. Bunun için bir olmalı ve bir olan Allah'ın ipine sımsıkı sarılmalıyız. Av şölenine katılıp zaferimin tadını çıkaracağım. İkinize de güvenirim. Alplerin sultanına sulh mektubunu götürsün. Siz de Noyan'la oturup ne yapacağınızı konuşun. Döndüğüm vakit sizi dinleyeceğim. Kapı. Bunların suçu nedir Noyan? Ögeday Han'ın otağında idam edilecek kadar ne suç işlediler? Verdikleri sözü tutmayıp itaat etmemek. Cengiz Han'ın en katı yasalarındandır. Her kim ki verdiği sözü tutmaz, itaat etmez, derhal idam edilir. Beni her vakit şaşırtırsın Ertuğrul. Bunca yıl kelle koltukta savaştığın devletini şimdi sultanlık için satarsın. Fakat Ögeday Han sultanımızın istediği sulh anlaşmasına kendi kanıyla mühür vermiştir. Heybenin içindedir. Tez alplerle yola çıkıp anlaşmayı sultanımıza Konya'ya yetiştiresin. Buyruk senindir beyim, lakin sen bizle gelmez misin? Sulh anlaşmasının şerefine Ögeday Han'ın otağında kalıp av avlayıp sohbet edeceğiz. Ben sizden sonra varacağım obaya. Siz tez yola düşesiniz. Buyruk senindir beyim. Yolunuz açık olsun. Beyiniz emniyettedir. Sizin de topraklarımızdan emniyetli bir şekilde çıkmanızı ister. Olcay. Turgut
Valla balsa alt başında topraklarımızdan çıkıncaya kadar açlık edersiniz. Emrin olur ağam. Gidelim. Altlarına Ögede Ayhan'la yaptığın sulh anlaşmasından bahsetme. Babamıza açtığın yaralar tazedir Noyan. Vakti gelince ne yapacağını öğrenecekler. Sana itaat etmezlerse bunları da öldürecek misin? Oğlumun canını Ögede Ayhan'a emanet ettim. Bunun için kardeşlerimin canını almaktan çekinmem. İyi edersin Ertuğrul. Nökerler. Ertuğrul'a çadırına kadar eşlik edin. Akşam konuşacak mühim meselelerimiz olacak. Anlı meselesine niçin demedik beyimize? O anla koynumuzda beslediğimiz yılan imiş diyeydik. Noyan'ın yanında nasıl diyecektik kardeş? Ne edeceğim de demeyeceğim. Hele sabredesin. Elbet diyeceğiz. Kardeş anında yola düşer. Nasıl diyeceğim? Hele sen bir atına bin. Yolda anlatacağım. Haydi. Ertuğrul Bey, bellesin ki cihanı ele geçirirken sultanımla uğraşmak benim için vakit kaybıdır. Atam Cengiz Han'ın açtığı yolda cihan hakimiyetini tesis etmek için uğraşırım. Hiçbir engel tanımayacağını da bilirsin. Allah'ım. Kör bir kuyuya düştüm. Hazreti Yusuf'un çıkardığın gibi benim de bu kuyudan çıkmama yardım et ya Rabbi. Yeah.
yiğit bir bey olacağın indiden bellidir. Çabucak alt ettin kardeşin. Evelallah Albula Hatun. Babam gibi kılıç sallamayı öğretirim. Beni ne vakit ata bindireceksin? Söz. Şimdi benim Artuk Bey'le görüşmem gereken meseleler vardır. İşlerimi bitirince en tez vakitte seni ata bindireceğim. Olur mu? Tamam Albula Hatun. O vakit bana müsaade Gündüz Alp. Haydi Alpler. Yenk vaktidir. Destur var mıdır? Buyurasın Albula Hatun. Hoş gelmişsin. Hoş bulduk Artuk Bey. Sizinle görüşmek istediğim bir mesele vardır. Buyurasın. Adamlarımı civar obalara, Rum köylerine mal satmaya göndermek isterim. Eynece ve Karamış da onların başına gidecektir. Lakin bilirsin bazı yerlerde eşkıyalar vardır. Mallarımıza bir zarar gelmesini istemeyiz. Onlara refakat etmesi için sizden alp vermenizi isteyecektim. Albula Hatun, biz sizin emniyetinizi temin ederiz. Müşteri olasın. Alpler ederim. Size refakat ederler. Adamlarla beraberce yola koyulursunuz. Sağ olasın Artuk Bey. Beni büyük bir yükten kurtardın. Bu toprakların emniyeti bizim vazifemizdir Albula Hatun. Sizler de ticaretinizi rahat yapın diye elimizden ne gelirse yapmaktan imtina etmeyiz. Müşteri olasın. Allah sizden razı olsun. O vakit şimdi ben Hayma Ana'nın yanına varayım. Bir elini öpeyim. Kolay gelin. Eyvallah. Bizim vazifemiz buraya kadar. Bundan böyle yola tek başına devam edeceksiniz. Eyvallah. Biz gideceğimiz yer buluruz. Hadi. Şimdi ne edecek kardeş? Ertuğrul Bey'imin söylediği yere gidip onu bekleyeceğiz. Ertuğrul Bey'imizin söylediği yer mi? Neresidir orası kardeş? Burayı iyi belli etsin Turgut. Eğer bir aksilik olursa burada buluşacağız. Her ne olursa olsun obaya beraber varacağız. Evelallah beyim. Buyruk senindir. Ertuğrul Bey'im en başından beri burada bir aksilik olacağından şüphelenirdi. O yüzden de bana o yeri gösterdi. Ertuğrul Bey'imizin orada kalması hiç iyi olmadı kardeş. Hiç iyi olmadı orada kalması. Ertuğrul Bey'im bizi önden göndererek sulh anlaşmasını emniyete aldı. Belki de sadece devletin bekası için kendini feda etti. Ertuğrul Bey'imiz orada kalamaz. Ertuğrul Bey'imiz orada kalamaz kardeş. Bunu olmadan dönmeyeceğim. Bunu olmadan dönmeyeceğim kardeş. Evelallah dönmeyeceğiz. Dönmeyeceğiz. Şimdi geceyi burada geçireceğiz. Oğullar bizi takip edecektir. Yarın dolmanı atlatıp buluşma yerine gideceğiz. Ertuğrul Bey'imi olmadan da geri dönmeyeceğiz. Dönmeyeceğiz. Dönmeyeceğiz.
çıkmasına izin vermeyin. Seni böyle Moğol çadırında muzaffer bir edayla görmek ne şeref Ertuğrul. Yoksa Sultan Ertuğrul mu demeli? Ha? Buyur hele noyan. Donatın hele sofrayı. Otağında beni ağırlamayan Ertuğrul'u utanırayım. Sana yapılan hiçbir şeyi unutmazsın değil mi noyan? Öfkemde aslanım. İnadımda deve gibiyimdir Ertuğrul. Lakin senin de benden geri kalır yanın olmadığını bilirim. Hal böyleyken neden fikir değiştirip de sadık olduğun sultanını ve devletini sattın ha? Devletimi satmadığımı sen de bilirsin noyan. Altın için satmadın ama sultanlık için sattın. Sen değil miydin bana pusatlarınızla, öfkenizle, delişmen atlarınızla, Ögeday'ın çağlayanında bir damla su olup da çağlayın diyen? Sen değil miydin ırmağa karşı yüzülmez diyen? Ben de Ögeday Han'ın ırmağında bir damla su olup çağlamak istedim. Benim diyeceğim budur. Hala benden şüphe mi edersin? Toy Sultan var ya Toy Sultan. Senden daha cesur çıktı Ertuğrul. Savaşmadan teslim olmayacak. Sırf bu yüzden onu kazığa oturtup Konya sokaklarında gezdireceğim. Eğer sen de Ögeday Han'a verdiğin sözden dönersen, atan Süleyman Şah'ın otağında evlatlarını doğrayıp 7 ceddini kurutmadan durmayacak. Bunu da iyi belli etsin. Kızım, biz seni çok sevdik. Senin sadece bize değil, obada iyilik etmediğin hiç kimse kalmadı. Eğer kabul edersen, bunu sana armağan etmek isterim. Bu ne güzel bir elbise. Bu ne güzel bir nezaket. Asıl ben size minnettarım Hayma Ana. Bana unuttuğum aile saadetini tekrar tattırdınız. İnşallah daha nice güzel günlerimiz olacak kızım.
bana bu vazifeyi verdi. Lakin elimdeki Alplerle koskoca Anadolu'da ne yapabilirim Noyan? Sen hiç tasalanmayasın Ertuğrul. Anadolu'daki nice Türk halkı bize tabi olmak için bekler. Casuslarımız da her yere yayılmış vaziyette. Hepsini senin buyruğuna vereceğiz. Anadolu çetindir. Başka yerlerde cenk etmeye benzemez Noyan. Anadolu'nun her köşesinde cenk nizamında bekleyen Oğuz boyları vardır. Senin adamların bunları alt etmemiz için kafi gelecek mi? Fazlasıyla yeter. Senin vazifen ne nökerlerinden ne de altlarından hiç kimsenin burnu kanamadan Konya'nın kapılarını bize açma. Her yerde adamlarının olduğunu tahmin etmiştim. Yoksa elini kolunu sallaya sallaya ne Anadolu'ya ne de Karacahisar'a gelemezdi. Daha fazla malumat almak için evvela benim güvenimi kazanmalısın Ertuğrul. Rahmetli Halime Sultan'ın sana emanet ettiği oğullarından birini getireceksin ki nerelere nüfuz ettiğini öğrenesin. Sonra da pusatlarımızı değil, aklımızı kullanarak seni tahtına oturtacağım. O vakit ne edeceğimi teferruatlı olarak sana yarın anlatacağım. Saldırmaya hazır ordularınızın önündeki engelleri bir bir kaldıracağım. Göreceğiz Ertuğrul. Göreceğiz. Aklımdayken söyleyeyim. Ağabeyin Gündoğdu'nun obası. Şimdi Çalapdağ eteklerindedir. Kışlağı da yakınında verimli ovalarda kurarlar. Vazifenin hakkını veremezsen evvela karşıma ağabeyinin obasını alacağım. Bu iş senin maharetine kalacak. Ya obalarına varıp soğuk ayranlarını içeceğim ya da kanlarını. İyi düşün Ertuğrul. İyi düşün. Sabah aşında diyeceklerin benim için çok mühim olacak. Haydi selametle. Gözünüzü üzerinden ayırmayın. Nöbetçi sayısını da arttırın. Emrin olur Noyan.